inkuru nziza ya Yesu Kristo nk'uko twayandikiwe na Matayo mweranda. Muri irya minsi Yesu yaciye abigishwa biwe umugani ati, kandi ubwami bw'ijuru busa n'urusenga baterera mu ruzi, hanyuma rugapfa ifi ruyoye. Rumaze kuzura, abarovyi bararukwegera ku nkombe bakicara, ifi nziza nziza bakabika, imbimbi nazo bakazita. Nuko bizomera ku munsi w'umuhero w'isi. Abamarayika bazoza basobanure ababi n'abeza. Ababi batabwe mu nyenga y'umuriro, baharire kandi bahajyanishirize insya z'amenyo. Urumvise ibyo byose? Baramubarira bati, turavyumvise. Asubiza ati, nico gituma umwigisha wese yigishijwe ibiraba ubwami bw'ijuru ameze nka senaka mu rugo, aheza agasobanura mu itunga ryiwe ibintu bishasha n'ibintu vya kera. Hanyuma rero Yesu ahejeje iyo migani ava aho yarari. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Tuzirikane gatonya aya majambo Mukama tuyagira uyu munsi. Mu gisomwa ca mbere turabandanya twumva ingene Imana igaragaza ubwiza n'ubuntu bwayo ku gihugu cayo, gushikaho mwiyumvira Imana ingene ingana, iza kubana n'umuntu, ikagendana n'umuntu ku nzira y'ubuzima bwiwe, ikagendana n'igihugu cayo. Tugere Kristo. Ubwo ntari igihe mwibaza muti kubera impari z'abaporoti n'ubudombidombi bwinshi bubiri aho, impari z'abantu bose batemera Imana, bagira bati mbega karya kazu mushira kandi mu yindi nzu bariko bavuga itabenakuru mbita no kuvuga iki? Mwumvise aho bizanana? Mwumvise aho bizanana? Iri hema ry'ibonaniro naha bizanana. Iyo muriko muramuzi ibintu vya ekeziyo bizanana, ntimwihende, nta kintu na kimwe ekeziyo yaremena n'iki. Byose birafise aho bishinze imizi n'ijambo ry'Imana. Aha niho twumva aho itabenakuru iva. Mu gifaransa iri hema, la tente de réunion, la tente de rencontre, bayita kandi tabernacle, bivuye mu kilatini tabernaculum. Bivuga aho rero Imana yagomvye, kuko Imana tubone twibuka ibi ni ibintu bibaye mu nyuma z'aho twumvise mu misi iheze Abanyisirayeli nk'abandi bantu, kandi abantu twese nuko tumeze. Nuko twese tumeze, biratugora kumva neza ikintu twumva umenga nta kimenyetso kiboneka tukibonamo. Rimwe ndiko ndaganira n'abaporoti bakagira ati, mwebwe mugira ibintu by'ibishusho, gusenga ibishusho, mugira ibiki, bakidoga bakatwidogera, mbere bakatungika muri rudahera. Bakatwenga nabo babaza, mbega iyo uriko urasenga wewe, sibyo? Aho uriko urasenga ubu ubona umuyaga, wumva iki, wumva iki muri wewe? Ngo yo, ngo mbona umusore mwiza arihutse, agacapura umuntu mwiza mu bwiza bumwe bwo muri sosiyete yo ngaho iwacu aho hanze, sibyo? Iyo niyo si ishusho iri muri wowe. Uyu ntubona ko ubona umuntu muri wowe. Birahimba rero umuntu iyo yumvise ko iyo shusho ayihuza n'uwundi akayihuza n'uwundi, ashobora kuyishira ngaho ikamufasha kugira ngo afikise ubwenge bwiwe ntibutakare iyo ariko arasenga. Kuko umuntu c'est un être situé, n'umuntu afise ukungene afise ibyashingirako, si nk'Imana ataco yoshingirako yuzuye hose. Nivyo hari igihe yigaragaza mu bimenyetso bimwe bimwe, ariko ivyo bimenyetso biba bibaye Imana. Mugabo turabisomera kubera Imana ivyigaragaza, kuko tubikoresha mu kuri ntaza mu kugaragaza Imana. Hariho n'amasanamu amwe yo mashanga usanga ava mu kungene
Yesu ashobora kuba yarahuye n'uyu canke uriya, mbere akayafashisha abantu kugira ngo bibafashe gusenga, igihe baje gusenga ntibazimire mu bwenge bwabo. Nk'irya Yesu Munyakigongwe, rya murazi ko Yesu ariwe yayihaye Faustina, iyi shusho ya Bikira Mariya w'ikibeho, murazi ko babana b'ikibeho basabye bati mbe ameze gutya, baragira iyi bayishitse ko none bagize ati bo arababonye umugabo arasumba ngaho, kaza barasubisha mu icuro nyinshi. Bikira Mariya w'i Fatima nico kimwe. Kwari kugira ngo mwumve iyo turiko turashushanya, si ukuvuga yuko umenga ni ikigirwamana, ahubwo ni ikitwerekeza ku Mana, kuko burya hari ibindi bigirwamana bikomeye rwose Imana yidogera muri twebwe, bya bindi bidutwara kure yayo, nibyo bigirwamana bimwe byuzuranye aho hanze, byo mu buzima bwa misi yose, birimwo bimwe nyene tubona bigaruka mu ijambo ry'Imana, byagerageje nyene n'igihugu c'Imana n'abantu b'Imana. Hariho amafaranga, gukunda nabi amafaranga, hari ugukunda nabi amafaranga, ico kigwamana gikomeye, n'abapati n'abapasitori kikabakubita hasi. Hariho ibintu by'akaryohera mubiri, ibintu by'ubusambanyi usanga dutwara amatelefoni, ibyo birakaze gusa uyu munsi, bigasenyagura n'abantu umenga bari bahagaze. Ico kigwamana gikomeye abantu basenga uyu munsi. Nababwira ikindi, nta bintu mubona abantu basenga kandi bakabininahaza, bashobora kubishika imbere bakabitazira, mugabo badashobora kuvuga dawe wa twese ngo yeze. N'abantu muzi batazira neza icupa akarara mu kidaje nk'agatuku, asigara nuka buramuka amota buraruti. Mwibuka wa mwana acanye na nyina we hajya kuri Dawudi, akumva kajya akamoto k'icupa, ngoma amota papa kweba wema mu nzoga, ugasanga arashobora gutazira neza. Narabonye abantu barira bakarira nk'amazaburi bavugiye ya musiteri ndende batakibona, mugabo adashobora gusubiza izabo, ayikurikiza kwigisha agatangura kuruha, aca yumva arusha agaca asinzira, kuraba neza ko atakindi kintu kiri muri we. Ibigirwamana byuzuye aho hanze bike, ikintu kikurahura umutima kikawutwara, kikawubuza gushobora kwiyugururira Imana se y'umukama wacu Yesu Kristo, kwiyugururira neza Yesu. Ushima mbere muri ibyo sico ari shetani muri ico ibambeho, mugabo ukungene wunga imigendanire naco, ubucuti mwunga naco, ugaheza y'umutima wawe, ikintu cari ciza kirabakiriye. Amabanga yabubatse ntiyari mabi, none twese siyo duca kugira ngo tubone ubuzima. Kage impande bigira abajene bagatangara, mugabo amabi kuko twayagiyemwo mu buryo Imana itayashatse. Agacupa kugira ngo ni kabi, naje sohotse ngaho kaje gukama nikomba nabi, ariko ni waheza y'umutima wawe wose, ibiharuro byose, ku buryo naho ubona inyambo nziza iciye ngaho ukayibonamwo amacupa ngaho irimo, ikice gitangura kuba ikindi, bikagutwara umutima wose, itelefoni ikagutwara umutima wose, ugasanga ntugikora ibikorwa by'ibanga neza, ntugishobora gusinzira neza, ntugishobora kunga ubucuti neza n'abandi. Carakwasyeje kiratwara umutima, kirakubuza gusubira guhagarara mu gihagararo cyiza n'imigenderanire myiza n'abandi n'iby'Imana yaremye, kigucumbikamo, kikugira itabere nakuru yacu. Kabakagira ati rero, ahubwo ivyo vyiza byose bitwerekeze ku myiza Imana mushobora byose. Imana mushobora byose. Ngarutse no kuri ijambo ry'Imana, tukabona neza ingene Imana ikumva ingene umuntu nako ndavuga yuko ibi nibyashitse igihe bari baheje kwibumbira ca gishuri bakagisenga bibaza ngo ni Imana. Barakenye nabo ikintu bumva yuko bo kwisunga kikabumvisha ko by'ukuri Imana hiri,
barihiri ko ari iri kwigendana nabo. Imana ati birabwira Musa iti rero tunganya ukuntu tabenakuru. Iyo tabenakuru ari ryo rya hema ry'ibonaniro baca ngo yashizemo. Imana yambwiye iti shiramo bya bisate by'amajambo 10 y'amajambo y'Imana. Amaze kubitunganya ngo ca gicu gica kiraza gitwikira iryo hema, kirawuzura ku buryo na Musa atashobora kwinjira. Imana ikabereka iti naje kugerera ngaho. Murazi yuko Yesu ku musozi wa Tabor ngo abatumwa batatu yari yajanye nabo ngo bamubonye atwikiriwe mu gicu caramanutse kirabatwikira. Kibukiriza rero iki gicu cyo mu bwuzure bwa kera, no kuvuga gushikaho Imana ikivuga iti muri uyo nahasanze ibintu ngara byose nimumwumvirize. Cyamenyesha yuko Yesu Kristo ni Imana, nahagiye kubambwa agasa nabi ni Imana yaje mu bantu. Kumwe Yohana bivuga akagira ati jambo yarigize umuntu abana natwe, ngo yarashinze ihema ryiwe hagati muri twebwe. Ico kintu rero kiranezereye, kirahimbaye kumva ko Imana yacu ari Imana iri kumwe natwe kandi isangira urugendo natwe. Mwumvise ingene uko ico gicu kije kikuzura iryo hema kigahagarara kuri iryo hema kikahaguma, baca batahura ko Imana babwiye iti guma ngaho, cumbika ngaha akanya gato, mumesure, niyoge, muzi ibintu, mwitegure, hanyuma muruhuke. Hama bahejeje igicu cyose gahaguruka kigaca kigenda kikabandanya. Babonye gihagurutse kiva kuri iryo kiduze, baca bumva ko ari filime Imana ivuga iti tubandanye urugendo tugende. Bagaca batekera, bakazinga amahema yabo n'ibyabo, bakabandanya urugendo. Abo bantu bari bashimye, ngo mwijoro hamwe hatabona ubwarwa ntihabona nta matara ariyo, kigaca gicika ikintu ca kaka, kikaba umuco wa kaka ukababoneshereza, kikababera 6600 volt. Ibaho umuyaga nkuba, amapasi bagakoresha, amaresho electric bagakoresha, amamashini yo kumesa bagashoka. Kirimo umuyaga nkuba wose ushobora kuboneshereza ugatuma abantu bamererwa neza. Amatara bakayaronka. Niyo adacika amatara ngaho iwacu, hajya barubaka kuyacikirira. Bari bikiriri, amatara acika mw'ijoro, Imana ikaboneshereza. Mugabo ivyo byose biri mw'isiguro. Mw'ijoro igicu kigacika, umuco ubaboneshereza. Imana mu kuza kuba hagati yacu ishaka kuba umuco uzura tuboneshereza muri iyo myijima y'ubuzima dushobora gucamo, gucame kuriya munambuko z'ubuzima, gucame kuriya. Imana ikaza kugendana natwe kugira ngo ituboneshereze ku nzira y'ubuzima bwacu, ntituzimagirike, ikagendana natwe, igacumbika hagati yacu. Bakimikira kimpimbara nk'igihe mbona abantu bose niyo baje ku radio ubona babanza gucaha muri chapelle, akabanza akaramutsa Yesu, akumva ko yinjiye kwa Yesu, yinjiye kwa patiri imbere ya canke kwa roha kagini. Abo n'abantu barengane Yesu bazoba Mungu yazohangama ngaha, azoguma ngaha, akumva ati twinjirwa hano murambona baza bariruka patiri ngo waciye hari wachiko kutsanyira. Kabona umuntu yisho yarinjiye, bari umugabo akomeye inga. Byo ndisize umuntu agiye ndigwara, naje niruka ariho nshingira mu rugo, cyashika ndiruka. Sinzi wacambira ati mbe ndutse gafati yuko Yesu ari ngaha kungo. Neguranye mu kigenera maramaye cyangwa amanuka ndaza kumuranga kugira nje nari nshinga. Kintu cyo gushinata nugukabura, kandi Yesu gihabona ko tubigira, arabyumva ko turiko turamubwira tuti ingo by'ukuru gendane natwe ku nzira y'ubuzima bwacu. Ntidushaka kubaho nk'abagabo bwigabo, tugomba kugamburuka wewe
ni wewe muco wacu, ni wewe gicu kidukingiye kikaturinda imyampirurumba y'umwasi sekibi atera ashobora kuzanana hanze cyangwa agatera azukurutse muri twebwe mu magara make yacu. Birahambaye tuvuga yuko ucuma umunsi yose ngaha mugaba ko kamenyetso kugira uti Yesu ndemera kuri haki, ndemera kuri haki. Ariko rero kandi tugire Kristo icara neza ngo ndabidugana ku gitesi cya gatatu. Hari ubwo ushobora gusanga umenga amwemera ko ari ngaho mu Karistiya ariko bigaheruka naho nzuza kumuraba ngaha n'imiburiburi iyibutse nk'ijambo yatuyagiye, ijambo yatuyagiye twese muri Ekleziya ku munsi ku munsi. Arafise ijambo yamatubwira ku munsi ku munsi. Ni bangahe mukunze kumviriza iryo jambo? Dusanga mwese iyo muvyutse mugomba kumviriza amakuru mashasha ya RPA yashize ko y'amaradiyo yose amwe yo kuri YouTube, mugabo ugasanga nta jambo ryo ku munsi yiwe wabitse muri wewe. Mwumvise yuko itabenakuro ya mbere ngo yarimwo bya bisate bibiri by'amabuye byanditswe ko amajambo 10 y'Imana. Tuwe yuko uciye ngaha tuzucuzirikana ijambo ry'Imana bikomeye, mugabo nene muri kabura muri wewe akajambo wawayanze na Yesu kaguherekeze, kakumurikire, kakugumemo. Niyo uri kurabona niyo shambi kagarukane gatembereze mu bwenge no mutima wawe, uzosanga ari ijambo ry'ubwami rinyegeje n'inguvu. Kuko si ijambo ry'ibyo cyose, ni ijambo ry'Imana, kandi Imana yivuze ibikoze, ivuga ukwisa. Nituvyibagire tubitware ku muzirikanye iryo jambo mbere kugira ngo ntugumubona gusa ijya hostia ni jambo w'Imana yigize umuntu akabana natwe muri ijya hostia. Yitamarire ariko yitahure ni jambo ry'Imana. Cyo gituma ntuze muranza kugira amadorasyo gusa ibintu bigaragara. Fata igitabo cy'ijambo ry'Imana, ntabwo bambaza ngo mbego tugire adorasyo gute, bakazibira Yesu ibyumviro gusa bikaguma binyuragiranwa. Oya, fata ijambo ry'Imana rikuyagishe kumwe n'iyo yarivuze ari imbere yawe, kandi azokwereka aho winjira nawe ukungene ubyinjiramo, ukungene witahura, azokuyagisha byinshi. Mbere anagufashe gusobanura, kwakira urubanza rwiwe hakiri kare. Aya majambo yo mu nkuru za Yesu ariko arabandanya twigisha iby'ubwami bw'Imana, akagira ngo uyu munsi akagira ati ubwami bw'Imana ngo ni gusenga rero n'ifizi nyinshi, ngo imfi nziza n'izindi mbi, ngo hakazoza igihe bazozisobanura, nziza bagashira ku ruhande, mbi bagashira ku rundi ruhande. Ariko ineza mu byo gutubwira gira ati mwebwe murahiriwe murabigisha bamenyesha ubwami bw'Imana. No kuvuga iki? Ibizoba uwo munsi murabifise. Hari abantu batabifise, batabizi, murabifise. No kuvuga iki? No kuvuga yuko kuva aho tuvyumviye tube basenaka iwacu, tuze muri ubwo bubasha n'umuco w'iryo jambo ry'Imana, turasobanura ibyiza n'ibibi, tuzigama ibyiza, ibibi tugatakure. Hari abantu bahiriwe bazi kure kugo rubanza rwo gusobanura icyiza n'ikibi, rwo kuzigama icyiza ikibi tukagihamba mu rubavu rwa Yesu, bamaze kuza bararigenderamo, bamaze kuza bararibamo. Umuntu wese aza kwirega mu kuri kuko yamurikiwe n'ijambo ry'Imana aba ariko aratangura kuba muri uru rubanza, kandi urundi rubanza akarubamo mu ntumbero nziza yo kwitegura mu bazosobanurwa beza, bagashirwa ku ruhande rw'Imana. Aranka kumva yuko yogenda umutima wiwe ubaye nk'umutekero w'ibi n'ivyiza, akaza arisobanuramo
kandi byiza ako urubanza worucirwa n'uwundi wogwicira wowe nyene. Iki gihe c'urugendo rw'ubuzima Imana iduhaye hano mw'isi ntitugifate nk'urugendo ubwo ari bwo bwose. Iryo jambo ry'Imana ryamanutse iwacu ritubere umuco tumurikira, ritubere mugira nti jugement, atari jugement condamnation, mugabo ububasha bwo gusobanura, discernement y'ineza n'inabi, tukazigama ineza tukayihambirira ko inabi tukaza turayigwanya uko dushobora kose. Igiti cy'amakigu iyo gihengamiye, ukabura umuntu akunda kwirega neza kubw'ijambo ryakumurikiye mu mutima rya Yesu, uzoheza neza, uzohengamira heza. Ukabura umuntu yama ariko arisigura. Hari abantu bama bariko barisigura, uburyo yisigura n'imbere y'Imana bafite mukamasije bo barene baramashitani nibo bambera nabi. Barabaza kwirega gutyo ati bisabije sicumu n'abana banje bansitaza, bahamagara bari bubirega cyane amahoro y'Imana, ugasanga wagiye kurega abandi tukakwirega wenyine. Akaryo keza kuko tuba abantu bamusobanuka. Uyu munsi turi mu buzima bugoye ku buryo usanga umenga ubuzima n'amacenga n'amayeriyeri, tugomba kuguma dutekera ibibi ni byiza muri twebwe. Patito byanke muri wewe, byanke aho ugendera, byanke mu mugambi wanyu, byanke mu bwoko bwanyu, byanke ugume wemera urubanza hakiri kare kugira ngo umunsi rwarangutse uze waramaze gucira inzira nziza y'urubanza rw'Imana muri wowe. Urugendo rwacu n'urubanza rukomeye. Urubanza nabwo umuntu ararutegura akarubamo neza, akarugira mu ijambo ryiza. Ubuzima bwawe uguma ubona mu rubanza, nurubone nk'agaciyaho buri kwinginga ikomeye. Ushime ko buguma bumurikirwa n'Umukama, buguma buhagurutswa n'Imana igihe hageze, n'igihe butekanye bukaba buhagaze ahantu bube buhagaze mu Mana. Amen.